Sumurok kumurang amay sa a milyon a piso iti danyos iti nauram nga pasdek iti uneg iti tiyandaan. Idi rabi iti Domingo. Segun ken ni Inspector Eddie Tabuno, madamapay lang ti investigasyon da tinadakamat nga panakauram ti Christie Textile. Dagiti kadwa madama ti kwada nagagather dagiti ebidensya di fire scene. Unya nagipat mabalin nga posible nga paggapuan ken pakaigapuan di nga pasamak nga uram idi rabi iti Domingo. Well, kung consider mi aming anggulo di mabalin nga posible rin ti electrical ken no dagiti kapabayan dagiti kadwada di tandami dagiti namumunta yung nga dagiti kadwada di nga gipanipa ni dagiti pagi tagilago da o serada ti rabi men malem. Base dagiti statement di ama dagiti Kimbagi, more or less 1 million di estimated cost of damages di napasamak nga uram. Naibagapin ni Inspector Tabuno nga dakkel iti problema da kadagiti osisero no addaman mapasamak nga uram. Well, usually kas dilat ti problema no dagiti da respondemi dagiti kalat osisero dagiti siyempre ma-delay dagiti pinag-respondemi ti fire scene. Kaya siyempre dagiti pinagtaray mi dagiti hoses mi pinag-throw mi ken dagiti pinag-penetrate mi ken pinag-maneuver mi dagiti mismo nga makasamakan ti uram. Siyempre, may papanawa di jay, may dalagos usisero, awan ti may tulong na di jay. Nang tedmet ti balaag ni Inspector Tabuno kadagiti pada na nga bumbero. Dapat na kay fire safety kay is everybody's concern. So nga practice dati dapat suda fire safety aware da. No addaman mapasamak nga uram ket makipagtinulong kumati kaming ti bumbero. Babaen ti saan laeng nga mapan maki-isyoso. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.